Kok hwnkhe hai, tabuk chwng jitijago last moment o 9 ni 34 number oro phai bakso seal khaio. Abo bo aino ba, bo aino hai khe khaikha ba. Obo to bui joto nukjakha bwle, proman nukha. Duita ei somosto ghotona khaio. Borok hari tongkha, hari buino o khao. Kintu government o tabuk je police tongnai rok, prosason tongnai rok, borok tam naikha ba? Ha? Borok no to uddhar khainai hinwi bera ri bwle, police to already bera. Ei police prosason tongmani poreo bo ei somosto ghotona wng tongo. Abo kuno rajyoni kuno gonotontro ebong democracy, rajyo kuno democracy kwrwi kha bwle? Democracy kwrwi. Duita basko seal sara oro seal ripaio. Abo boron bo aino ba? Democracy ki? Obo democracy sara. Obono ang sao immediately RO chukmai consult khaiton, RO no ang request khaio, ebong o RO chukmai tabuk bo consult o phaiya. Oboni bepar twi, obo belai dukhito. RO to chukmai ontoto mutual ni bagwi kok sana bagwi phaina nangma bwle, RO phaiya. Ghonta kaisa chwng oro bwsalai tongo. Chwng ki swi, swi da mone khaikha borok? Ha? Obo se, borok abdi khai koidin tongnai, koidin raj khainai, rajatw khainai borok? Ha? Koidin rajatw khainai? Nukha bwle? Nukha, tawi 3 bosoro ei somosto ghotona khai tongo. Eto raj, eto mane borokno eto bhabe ottachar khaimani poreo tabuk ei rajo chwng 1 ghonta upor oro achukjak, chwng swi hai khe achuk tongo. Ei somosto oro phai kuno kok, kuno amtwi to tong, oro phai seal rimani, ha? Tangwi bo school o seal rimaliya, oro phai bai seal rimajak tongkha, nichoi oro golti tongo, o golti pore kwmai thangkha bo, tabuk bo aro bo kwmakha, oro police presiding officer kwmakha, police DSP oro kok saya khe thangwi je tabuk biyang kwmai thangkha, phaiya 1 ghonta dhore, oboni prosason obo nukya, obo nukya, Tripura rajyoni halal obono bodolna nangnai chwng. Ei se kok. Sir, joto tabuk kerongni raida tei tabuk tam khlainai? Kerong raida tei chwng nainai, sorkaro chwng nainai, case rinai, oboni birudde case khainai. Abo sara chwng kunu upai kwrwi, bini birudde case khainai. O baidhyo wngnai. Chwng aino ma aini thani asroi mananai. Obo se kok.